қапыда ит қапты, қатты қапты, қапты қатты. Қыс қыспаса қыспа, құс ұшпаса құспа. Үміт түбітті түтті, түбітті түтіп бітті. Көсе көсеге көсе көрсетті. Көсе көсеге неше көсе көрсетті. Көсенің көсеге көрсеткен көсеуі бесеу. Он бүгелекке он көбелек келіп қонды. Он бүгелек он бүлек. Көз күш кеш көш, кір кер көр, күл кел көл. Кілең қысқа сөз кім оқиды тез. Арқада алтар қар бар, қырқада қырғар қар бар, қырғар қарда ағар қар бар, алтар қарда марқар қар бар. Әбдіреде әбігер әтеш отыр, әбігер әтеш отырған әбдірені әжем ашып отыр. Гүлім